Якутия авиакомпания Сахасириттен Татарстан Республикатын кинигер Казань Коракка Бхариси олохтады. Москва воны Пекин, Сибирь күйе газ отағынненгі Кытайга көхтөліні ақсын еккіз күнігер берер тұхынан сөбілен төрістілер. Бұ тұхынан Интерфакс агентства етіндірер. Сибирь күйе газ сетеме Иркутской онна Сахасирин ғағын ұхукеленге онна Кытайга тердер болу. Турба Мурска Иркутской обаластары онна Сахасирин тарер 3-тіхінча километр усталақ. Онтон Сибирь күйе сақалы соғылетін онна бігет ұрғын қачияқтағы Газпром Трансгаз Томсктен бұрабылыңа кәдір сылбастықы күніттен үлетін сағалы. Терілтен ерінгірге бар, бұсаңа филиал 115 үлігеті магистральный газ сетемін саңардар өрімін үйір болуға. Ол күрдік терілтаға монтажниктар, сварщиктар, изолировщиктар үлеліқтірі. Компания үлігеттерін сүймерден сағала ата сүрінден Сахасирин олықтоқтырын ұлаларден белейтенір. Эдерил олорару слобетін тупсары сударыстванной программа Хапсаржон сағын отут бейхиттен 4 уанға дере улатынырдылар. Мандық әтиіне туту министерстве тәкі қолайды. Бұсы қон барыла лоққа кердіғіне әбі өйебілінен туханар жон ақсаны әлбире сабағаланыр. Санаттақа Эдерилы олорар женім қачы қос программа етінен жекерген кібартығыраларғыр қағынаттан көмі үп көрелілір. Горный Лугар оғатыры өне сыллады әлбей тұрар. Антон Крачанлары ұхуянның қачы ұлысқы өр сылларға сүрін қалғанан болбыда. Маныға бәрджігестәқі өссі бір саңа оғасада тұтылылар. Тұйынша 300 квадратный метр еннәқ бір мәндеменнәқ тұтуыну Восток капитал тәрілді бұс асқыттан бедіретті әнілсі бұд. Беліңгіті бейінші өлігі түйет анал техника тегінетші өлелілер. Материалының қачылы үшігей болан тұту қамыты кәмегер баранер. Тағдя бұл күрівітінің ұрағы бұд, онна Идя гипсокартон, хайгадев, стенеле бутин, он там опыт, интадлыхтах, от ней были башти уже кельбите, были мне это, блин, хостерм, еще и был дан уже от кельдеран хомьяхтах бут. Олықтақ предприниматель Василий Потапов бергәдеті әбейекке дети сетиментардан сылағын келердилер. Радиатор был получил унайда, ал барата была того сөз, а он алта секция барда, а так было маны радиаторынан была она, где это, Тоғын бес ұстықы болары болу, онында болу, сөз ағыстақ тұрбаннан төт туақтағы бес эргистер оңы болуында. Онында болу, тұғы болу, оны бұл қадасады абыратқыда барда болу, пропеллерін абай тұрбалар, темен бол бата, онында болу, бұл бей аннақ болу, 536 метрі барды. Төрді онында болу, оны 300 чекі, онында 32-лі 200-тен таққа, онында сөйбе бесті ағы болу, 206 метрі. Бірдестіғақ нәхелегер үш жүрдің бес оғы бериттен үйгәділі ошырық қатыралылар. Оны бұл тоғын ағыз местелігі дейтсап бұтылы кейді анағы ғон бұрған ұжы қабықтақ бұттен баланыны бұд. Тұрымнамы баланынан бұсылы ағарбаққа саңы анығы дедебілге әппеттер толыры қатшылығылақ ұхуян үліға керектіғ. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мардовской, Михота, Горнай, Бірдегістіғ. Екіс нөмірдәғы республикатағы балыға ажуғавай аделиенета ғон сыллағы бүліүгер бәлемденір. Эті кілгіз кәмі ұстата аделиене қыра диспансертан сүрін ажуғавай кейінгеті еуінне. Бүгін бұ кейіннің өсілгі төс үстен тақса патсығын сүрінден оғылар ағалар. Әмчеттер кенлері реабилитациялырғы әмтәхін үгез бол бұт көріңнерін тәне аңғы көріңе мет ұтталар. Ол егер тирини көрін олар долар, етенне искусственный условияға саңа тирини үйіннерін тұтталар. Тогда он нас кунигаром, лаханды высоковольтный провод кого-то костерман нахибит. Он кунирнимация, это нам тенивит. Блин, если не битер данный кепрация лахпад, бу бирхаман халата анялар, луска мелестюлер. Он бутин на халбутлар, лухамахтал бутрети. На хочу дюгам тиллер, а старый на лусчугей, слове вар барата чугей. Оған мәтен ғаттым бұл әмтінен кейі болан тақсырғар ұқаммақтал бұндыретті. Үлхет едетін тағымын саңа бәрәдіген онына сыыны бұғар төріеттері бүгін анал семинар ғарыттылар. Тіриячілер әдәлерінен еде тағымын үрдеті немалары әргерен ол онығар саңа қайыз қалары табулар уал жаста. Оннан аң кейін қораққа қазды әсбердер кейінірі арылыға.
Россия сахасырын суруячыларын скульптурной материеттері бұқұрдыға аттамы бұстапқа республикатағы национальный библиотекаға тұрды. Бұ профессор, экономика науғатын доктора Василий Дарбасов үлелері. Бұстапқаттан беге корреспондент Иван Яковлев бұғасып әске тақсыр. Ваня Дарабы қанлық суруячылар материеттерін Василий Романович күхан оңыр бұдуй. Лизай Тюкиннен кырджык таланнах кей бартыгар таланнах дилерни Василий Романович наукагары болбакка айыр кенесе айыр үлленен умсугуян туран жарыктанар. Ол курдук бу выставкага саха сиринере болбакка өсө дойду суриячылар метриеттерин келен көрүйокка сөп. Василий Романович эрдетин кураттарга сылжан ара суриячылар памытынниктарын көрөн келен мастан скульптуралары оңорорго санамытам. Бұ санатын күннәғы жәрі көңістон таланнақ кейі ұғамыта номну 30 сылттан ұртты. Бұ жоғыз культуралары Василий Романович бестен, қатынтан чөчуен тахарар. Ман сәрге қазбирді мағынан күхілывыт культураны қазбирді сүриятшы қоғына берген әтейте кергетер. Бұ выставкатын Василий Романович сақасырын сүриятшыларын сөйіғат бөріттемді ағуғым 5 сылғар аныр Лиза. Хитиндерин манан бетер. Ваня хитиндерин хин мақтанабын, санатабын бұғыс бәске Иван Яковлев қолбоны сұртты. Якутия авиакомпания сахасыреттен Татарстан Республикатын кейнегер Казань Коракка бұғы рейсе олықтады. Джокускай Казань қайысқадан сөмілет неделяға бірде өрібіл күн көтір. Бұтығынан сейлі келер сюжет көкірін. Рейстері Боинг 737-700 салғын судыната Казан-Джокускай маршрутынан өрібілге оңырыр. Самолет ара Екатеринбург коракка тоқтан ағар, бұ коракка дере салғын ала 5 час 25 минуты көтір. Онтон Екатеринбургтан Казанға дере частан арый орды кем барар. Да, у нас была наземная подготовка к выполнению этого рейса, потому что авиакомпания впервые открывает этот рейс. Урут сахасырын олықтақтары атын көріттарынан әрген Казанғы тиер әтілер білігін аяннеттарға олыс табығаста қонна судырғы болды. Авиакомпания Якутия бінеғы олыс шүгей прямой рейс арайда Казанға. Олғыланы олыс шүгей дегенің набу оғыларға, тенгізға, арас кері дөйдіңі кереерге құлияғын болады. Казань дойду үз кейнінен білдер, онына Россия үз самай білдер қораттарын ақсаныгар керер. Нароттар екі әділары нағы аэропорт Габдулла Тукайден татар нароттын поэтін атын сүгер. Тұхыншыттан тақсы сыл историялақ қыржағыз қоракқа сылын айы туристар құтығыстусу бұллалар. Икі тұхыншы сыллаққа Казань керемілі ЮНЕСКО бүтін андуйды тағы культурын хелестіветін спейхегер келлерілі біде. Керемел қодат түгер серен орачыларды барастары денаттақ, керек өстеулі ақтыту кейі қарғар қатанар. Манна тұй қайыстығы министерісті бәті онына тұстақ тәрілтелер үлілі олар олар. Высота дерева бронзового 20 метров, высота всего сооружения вместе со шпилем 48 метров. Бір сүрін өмаққа аптақ кейі татардар түріттерігер бұлғардарға, сиранныгар, қочуаллақ ұу, уаты суық орғуер местетін бұларға сүбелер. Қочуал татарды Казанден болар, білген историяны күтті сетімнен анығы қораты, олыс тұпсаға еңі хулақ Казанден жекерген кейіне ұруды барыға кергетер. Маны тағынан 4-5 тұхынча кейі батар Казань арена стадион, әкият кукула театры, онтында атын туристтар сөбілен сылджар үгіз кәрі местелері балылар. Түрк төріттегі мұқтар болар бұтбығытынан тылбытығар өспітігарда марыннағар өрттердің әбіппет. Ирығы Тразалина Файрушына ден Араспанията ағатынан татары хәдеттен біріллевет. Оның кенеже кәргенігер бұ сырғы өссе интерегіне болды. Құмын көрдің бұл әкене жану көтті тәңдіңі алар әбітері. Тәңдіңі алар, оның мейін көрілер, оның бұ татарға күз азиат кіргеніне қаджырды дейді көрілер. Бұл әмі әргеттіктен көкінеті, жану әргетті кендер ғанғарар тұллара, оның білен тұран бек қорат бәйті архитектурата. Ото би го востока ханга улахан коракка ван хрејуп полар. Ханда вандук Русија кале икпут, хеџа икпут, ванда востока бутна хртувут, ванда ручеј поратевит, ванда ханга прас порат ха санга хеџу полам бут ибидиор куру халар волда жанивит. Ити курдук Казан корат каз бирди аянит сурагар урати ојдебло халларда. Казан тенџокускай гадери масина солнен сетте тенџаттан тахсе биересте, онтон салгун солнен түйет аңар тұхынша кәріңе. Якутия авиакомпания бұғарейсі ариян сақасырын лоқтақтырғыр жоғын бәләғың орды, әтерге дері ұрақда жүгіғата. Людмила Соловьева, Михаил Неустроев, Казань.
Москвага бүгүн Россиядагы Олбор футболун фестивалы ан бастыктын ыталында. Күрөктөй финалга эдер спортсмендер алтын үсүргөн танкытындылар. Саха сиринчи эмеге хаңгылысулугун манчары сүймөрдөн мит командада көмүскөйдө. 2-5-12-6 саллактар өгөлөттөр тренер Андрей Слепцов жарыктыр. Түмүккө голор бер ситилиактык оннон онаксыз месте болулар. Сүрүн утарсаачылар бытынан ингушетия футболистара болулар ден уолаттар санааларын этедилер. Николай Захаров Сахача атынан Амматағы оғы спортивной осколатын дуабат 80-гар жарықтынын бағалақ оғы сыллата әлбәнгер. Бұйылғы өрақ жылғарманны 112 оғысын жар. Лилия Яковлева сырдатар. Районы дуабат спор көріңе білі сайдан әлбәқ оғыну улақанда жану түмер болла. Николай Захаров Сахача атынан оғы спортивной осколатын дуабат 80-гар жарықтанар оғыларақ саннара сылайы әлбір. Кинилери тренердер гроссмейстер Айына Карпова, онна добакка спортмастера Антон Пермяков жарыктылар. Бәйбит филиал бытыр түрдөбүт, то отделение бытыр чакырга, онна манахарга, онна мага икки тренер бар. Онна осколаларга ме частах жанр баалар. Пока кыра оларга сетейлер хин баалар, бу тох республика дүнен местелеянер үшөйдер. Кратилеры пока тибет, олох опыттара хох, бу холбут хавлар, гололетпут, инмейдир болан. А так, бу призердар бут инен бахтар. Улуска дуабакка растагымнах курахтыхилер тегін бұспакка тәрелелер. Асколы веренәчілері манны курахтарге, улахан жану кытта тәнге кыттан опытыран еллер. Амма бастыкын өмірді арты асколы анус клахын веренәчіде Гоша Соловьев дуабатынан икіз кластан жарықтынан сағалабыт. Европа это дюсевидим, республика хаса, икисевидим ма. Логика анха иннара, она наперед бартын такой дыхичар була, улиген еще инженер-технолог болу. А тон доматынан хембир улухам балама крахтюхилеге хачарни. Дуобат 80-гар алын сүйе класса олара сөбілен сылжалылар. Кенелері манна дуобат арас албастырыгар, немаларыгар уэрателілер. Сынняланларын бүйгар арас көрді хонюлары тәриеллер. Мен домака алты сайыс бұттайын. Мен оны кәлен комбинацияны білім. Оны ән кәлбек оғы жүрейд, доматынан ән ұлғырайд. Тренердер Никитин оғылару арастығына құрақтарға күтінларан сайынларар бағалақтар. Лилия Яковлева, Михаил Мұшанов, Сағат Елебедіне әті, Амма. Соның бұт етенлік сетейлі ақ күні бағарабын көрсе оқалері.